Mushana Production. Akahika omuka nakola emirimo ayamba abazirebe natahamizi nkanyo omwana w'obwenje nashenye kuno bundi aza kulisa akamente ayozya ebintu ayerera embuga omwana w'obwenje nayamba abazirebe nyowe naruga ishomero natahamizi indyo niza kuteka nyambe abazire banje bye katushabe bye bye munywani wanje ogende kurungi bye katushabe bye bye munywani wanje ogende kurungi bana banje mukurukeyo ahishomero mwebaro kwega kandi obwegese n'ekintu ky'amaani bambe mushome mubabamaani omutima gwihangana education bana mbagambire ihanga niryenda begire I was born like any other child but I really don't know what wrong I did to deserve this suffering. If I did anything wrong, Lord, I ask for forgiveness. Mwana kanoshabonulira nenki Mama nambonabonesa sho wawe noha tata wanje ni Kanyantabe. humura mwana webale kwija omukereziyo kashaba kandi mbwenu mukama naza kuyamba noza kuterera noza kugira amagara kandi abazini baza kukunda mukama nawe leshara zawe katushabe omuzina lya patiri nelya mwana nelya mutima orukwera amina arwango omushobozi wa byona kandi obusinge nakusimbira omwana wawe ogwo mukundwa owaije omisho gawe akakuhongera ebizibu bye byona namanya ngu niwe tata we okubasa kumuyamba reba ulikize share ziyakushaba kandi uzuntushaba nko wageta babiri nabashatu na babiri bali bakushaba cyone kibashaba mukama noza kukiba mbwenu umwana ogwamalira gona giyalira umukereziya gabase kugenda aha mikono amukono gwawe kandi gabase kumurugeramu obusinguzi agira omashimirwa ati na nebiro byona iwe tata na mwana na mutima orukwera amina kale katugenda muka Atio customer parking yanje rugo parking mara kurete kitebe no kite kom parking yanje atkuna kutomera wanofera ki
Mukunda kunanga. Tagaruka kusita mu parking iyo. Dokubasa kunda musyano maraga kwate akavera. Kamariza Kamarizi warikahi Omukani bakweta Umukazi chiwe. Ntuza kwesa kursi yomushisha. Ukamara musya. Ngaro no kwika. Nayo bari. Eze shashi nokora cha. Mwana akora cha eze sha. Ngugwe mubuze. Nayo bari. Nokora cha eze sha. Wambinjira fizi. Fizi. Aha shiringe 15 zibari kumba nzamba binjiro mwana school fees. Kana nye tibya nani nyebuza twasho mu desente zatireyo 15 no zibinjiro mwana. Kandi shika Kamariza wara. Wana noja Kamariza aho yakati yandema. Omwana we natuma miza kasheshe na hatta kashira. Wamutuma mukashesha mizi. Ezironza kukasha mushanshu. Mwene kuwa mutuma kaburirayo wamukura takurebe cyamubaho. Mwene nka hatarinkai. Narugo musirimpika ndona mizgo kosa tingareba. Nshuma zayizuba tindu kumureba. Nebi yatwara kutayira mamizi tubiriyo. Mwene nka hatarayo. Bana tiyandema byaka. Burijo natahamize na nayeba. Abwenche rizo nayeba ratagenda nawe. Mwene ayeba retaro buyagaresere Kamariza rya. Bizi wano tumoto mwana umukashesha miza ryo naza kuzayishomero. Mishacho cyanje muzibira okujyana kareta mizi yatakuzayishomero. Echo cyanje muzibira cyo. Hati nyendo rugaho gendo sheru mwana umureta. Bishona ndo mwana ngumesibe mwekomera murundi. Nyo kandete rumwana wo kumbona bonita. Kamariza. Kamariza babona shomera wabura. Abakunu muri mwasi bamutaje muriyo takungaruka mishiba bakandi ashaka kanimba buza kanabalitira umwana akamutakungaruka munenye nabalitira umwana wanyu akamutakungaruka faza ogwo mwana wangu ati no mumbuza ni wombikise nene umwana ogumpaha umwana okukamariza namushanga umukereziya abari umukereziya wayi nkushomesara kereziya yitu yabaliyo nashaba konkaine naku yanashaba narera kandi yanyu nabazire nibombona bonesa yani kuja tukamulete ndabazira abo abakubona muneso mwana ubazire nibazire ki kumuleta wamwiha umukereziya yitu akanyata witushezera nimwe na mushanga nalira nashaba tumukamanyamba bazire banyita omwana wamwiha umukereziya mwenyine kandi nkubiya Kamariza kariya ubwo mukazi nakana nambuza yambya ngo yamutuma hizo kazo no makati doni basa kwita nyo Bishamwana na usiba mwekomera murundi. ubwo nsibiro kwe mazima namuretire n'ubugito kazo no manyi basa kwita hapi Gaza nkwateho. None ngo mwana nsibe mwekomera murundi. Nyoka ndeta hano mwana wo kumbona bonesa. mazima mwana hati ngo asibire kokwe weno jaya ari yabwo busingi bisakanyanta byo kura munimbikenga ukamwe utakayito mukazi mutakayita na mutakayitana ibyo bakazi mwene bigenda biso mutakayitana turo kubyagenda utakamwita musase Nyoka ndeta ro mwana wo kumbona bonesa hano. numukati mbasa kora kubi Kijazo nkwateho. Mutakayitana Wena yabana. Nyawe chimama. Brete hano kito. Brete hano.
kazo kati umanyo ni basa kora ku numa kati basa kora ku Jeza nkwateho. hatu wafu represent ita represent ita Inkuza kwa garwana. Garwana. Yarmafaza. Faza bakuruma mukuru. Warmafaza umukono. Nkwata. Takarwana. Mulekera. Bano kwata ukitongo. Warmafaza umukono. Nike kiniki. Takarwana. Warmafaza umukono. Bantu makundu bankamwe mbireke ebyo. Faza bakuruma umukono. Mbyogona mbireke ebyo. Umukono gwo nuza kukira. Takarwana. Warmafaza umukono. Takamutera. Nkwata. Iwa mureke. Faza mureke. Mureka nkwateho. Garuza umutima. Mwene kuwatara faza. Nani nza karaze rizobo. Aye. Mutima. Aye. Kandi omukazi girota. Ate mukazi. Kagumana ojuma baro. Kakana umutima utakagumana ojuma. Faza warmafaza umukono. Garuza umutima. Ate mbwenu. Bakanyantabe. Norma faza umukono mukazu. Ati mwenu utakafayo nzogamba nawe. Nzazogamba nawe nzakuterera. Nyo faza kuwatara iwe. Erizoko mukazi nani nza karaze. Aye. Webale. Aye. Norma faza umukono. Warmafaza umukono. Zakavuka nyantabe nzakukira umukono ogumpaha. Ati mbwenu mukanyantabe. Nona karaze rizobo. Shendegezaho kake. Rero agiye binagambira umukeherero. Katugende. Norma faza umukono. Waruma faza umukono. Nzakutera. Kanyantabe bireke biba byawe. Aza faza wanu mundekera nyo mukora. Nyombo niza kanyantabe niza kugamba nawe niza kuwa. Nakuruma ato umukono. Utaka umukono uza kukira, umukono ndajaso no mubiri. Nakuruma ato umukono. Noruma otafaza umukono. Nona nyenda. Nkarasi. Kuyatar faza mukazi wirizo na nza karasa. Noruma otafaza umukono. Okaguruma katere nduno kaguruma keta Yesu Kristo. Umushiza yitabikira Maria yayeta Yesu yayeta. Yaba marayo wa muruma. Nza kubona. Nozagambe cyo warumira faza umukono. Noruma otafaza umukono. Ana mumshitama. Warumafaza umukono. Tata kankubuze. Tata nimbuza. Ai tata ninyenda nkubuze. Mwenu nyawe komwana. Ona kakolo mushango. Tata kundeto witu. Ai omukazi wawe naza kunyita. Kanyende ndonde mama wanje. Lebo mukazogu n'abatalugiraha n'abaza kunyita nyawe nabura emihanda genda.
bwenu ureba mwana wanje humura ureke kutina mama wawe naza kweja haza nakuretera yo switi humura ureke kutina Kamariza mwana wanje mama wawe naza kweja haza nakuretera yo switi Kagende ndonde mama wanje. Nama unamletera abantu wako iki unakuza kuza kunduma mazima shimazima amakaga bire gata bashijamo mwirimo amakaganyu gabire gata sham yashobera mazima hata amakaganyu agagali gata ungati ekinareba nyowe ndiyo ndaza kugenda hati ntabwo nagenda kungati ndamanyabwaki umwana urambona boneza akonyo binawulira narango urabona boneza umwana hati mukazi wabwaki urabona boneza umwana abwaki mbere nyowe ukunabura byona akwana amanyangu ogumwana akarugo umushi akamuyaheru aheru yo bushwere nogira ngo garuzo mutima kandi umwana umureberere ogumwana Kamariza ogwo abona bwine munongo mureberere numanya abana abampa abakuzara heru abana bo bine migisha kandi bine ebisirani niwe nko mukazi hati wotamureberire okamurebereraje notunga ebisirani nobona aza nangona wafa orazo muri gehena warwanga tori hareba wakireba konka wamurebereraje noza kutunga emigisha oshemererwe abo kuba mukama nakimanya kugira ngo umwana uriyo no mureberera ahabwa rukundo ye tiyo wamuzire naza kwaki naza kwemigisha mwene gendo leberero umwana ogumpaha ureke ngo wagarukana na baro wawe nale kumwarwanaho baro wawe tiyashemererwa mwarwana gendo mweto umushabo kusasirwa kandi rugirota akusase nanyuma nakusasira kandi umwana Kamariza nawe yabana abareba kumwana mu Rwanda mukumurwanira no kubona bwinde munonga mutima nawe ugeze umushabeki umushabo kusasirwa reka yone gireta egira ubuterera twoweza kikazi nimaroza kuchikora twoweza Kamariza wari kahi omukani bakweta